Аспортсменцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи рзы ныҳәа дук ирзаҩызахеит раԥхьаӡа акәны еиҿкааз Ҳаџьымшьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт фестиваль. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еиуеиԥшым аспорт хкқәа рхаҭарнакцәа 25 колонна рыла ишаны ахақәиҭра ашҭа иқәсит. Иара агәыԥқәа еиҿкаан 20-ҩык аспортсменцәа рыла, зынӡа 500-ҩык аспортсменцәа рхы аладырхәит. Афестиваль аартраҿы зегьы ирыԥхьагылеит еицырдыруа аспортсменцәа нагақәа, аспорт аветеранцәа. Аԥсуа бираҟ иманы дцәырҵит асамбо азы аҟазацәа рыбжьара изныкымкәа адунеи иачемпионхахьоу Борис Багателиа. Афестиваль аартраҿы рыхьӡ ҳәан иахьа ҳтәылаҟны аспорт иазааԥсо, иӡырызго, уи ахьӡ ҭызго аспортсменцәа. Иара убасгьы наунагӡа аҭоурых иазынхаз аспортсменцәа рыхьӡ. Был подписан меморандум о сотрудничестве между федерациями баскетбола Абхазии и России. Президент федерации. Аспорт усмҩаԥгатә аартрахь иааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, иара убасгьы аҳәынҭқарра аусбарҭақәа русзуҩцәа. Аԥсны Ахада еизаз зегьы афестиваль аартра рыдныҳәало иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аицлабрақәа рыҟны зҽалазкааз ҳаспортсменцәа 30-ҩык ашықәс иалагӡаны есымза ишрыҭаху аԥаратә ҳамҭа. Ишәыдысныҳәалоит аспорт афестиваль аартра. Ҳара ҳаспорт аҭоурых аҵак ду амоуп. Ҳаспорт азҟазацәа, ахьӡырҳәага дуқәа, ҳауаажәлар ианакәзаалакгьы рхаҿсахьа аазырԥшуаз ҭоурыхла дара ртәы рымаздаз абиԥара ҿыц шәоуп. Иахьа ҳфестиваль, аспорт фестиваль анааҳарту аҽназы иазгәаҳҭоит арҭ амшқәа рзы Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра. Асовет мчра хыбгалеижьҭеи иахьа уажәраанӡа ас еиԥш иҟоу аспорт фестиваль ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥымсӡацт. Убри азыҳәан, убри алшара схы иархәаны, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп аспорт азҟазацәа, аспорт аветеранцәа, гәыкала-ԥсыкала ҳҳәынҭқарра ахьӡ ҭызго ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Асамбо, адзиудо, абокс, акарате, анапылампыл, ашьапылампыл, аԥкьаҭымпыл, асахьаркыратә гимнастика, амилаҭ хәмарақәа уҳәа рыхкқәа рыҟны ҳаспортсменцәа ақәгыларатә рбагақәеи аҟазаратә классқәеи еиҿыркааит. Ахақәиҭра ашҭаҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рырбаразы ҷыдала доусы аҭыԥ ылхны иман. Еизаз асасцәа ирыман алшара уи аҽалархәра. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны аҟазаратә классқәа дрылахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аҳәынҭқарра ахадара аусзуҩцәа. Иара убасгьы арбагатә қәгыларақәа ирыхәаԥшит, акоманда анапхгаҩцәа ракәзар, рнапы злаку аспорт иазааҭгылеит. Всё очень хорошо. Мне очень понравилось на параде. Всё красиво. В планах защитить мастера спорта, идти дальше и быть тренером. Я сейчас на кандидата в мастера спорта перешла. Вот, пока что не защитила. Ну, буду выступать и пытаться защитить. Аспорт фестиваль ахь имҩахыҵыз аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Ахәаԥшра анаҩсгьы агәаҳәара змаз ирыман алшара рҟазара агәаҭара. Ҳара ҳветеранцәа аидкылара зхы илаку Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳамоу даара аџьабаа збахьоу роуп Аԥсны азын. Аԥсадгьыл иахьа асовет мчра ашьақәгылара, аибашьра нҵәеижьҭеи 80 шықәса, 9 мая абыржә иҟалараны иҟоуп. Даараӡа Аԥснынтә аџьабаа рбеит, ашьа карҭәеит, аибашьра аҵыхәала аԥсуаа рыҷкәынцәа Аԥсны иқәынхо ажәлар еиҿыркааз ҳахьӡ шьҭыргеит. Аспорт аветеранцәа ракәзар, афестиваль аиҿкаара даара иақәнаганы ирыԥхьаӡеит. Ари гәаларшәагоуп, хҭыс дууп изызҳауа ҳаспортсменцәа рзы ҳәа азгәарҭеит. Ирҳәеит, аринахысгьы зымҽхак ҭбаау аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара традициахар алҵшәа шҳауа. Ари ныҳәа дууп ҳара ҳажәлар ҳахәыҷқәа рганахьала. Аспорт афестиваль Аԥсны сара исымбаӡацт сара иахьа иаҳбо. Ҟамлаӡацт Аԥсны. Нас ахәыҷқәа рзы ари даараӡа гәышьҭыхгоуп. Абри Аԥсны аспорт ажәытәан изыҟаз еиԥш, абарҭ Виктор Санеев иоума, Гәынба Саида, абарҭ рызегьы рыӡбахә ануҳәо, абарҭ ҳахәыҷқәагьы убас убри еиԥш ирылҵыр, убас еиԥш иҟалар ҳҭахуп ҳаргьы. Егьырахь, аспорт аду аҿы ианнеилак, уброуп ихышьҭыхтәу аспорт. Убри ҳҳәынҭқар иалшо, рааӡара убраанӡа ҳнеиуа, убри ҟалароуп. Уи ҟамлар, аспорт ари ахәыҷқәа рҿы ҳзыҟоу ҳаҟазаауеит, уаҳа имзҳау. Аԥсуа спорт аҭоурых ду амоуп, ҳара иҳамоуп аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьахә згахьоу, адунеи, Европеи ириааихьоу еицырдыруа аспортсменцәа. Аҭоурых иазынхеит иахьатәи ҳҿар зҿыԥшша аспортсменцәа нагақәа. Аԥхьа иргыланы згәы бзиоу аҿар рааӡара, урҭ изҩыдоу аԥсҭазаарахь рхьарԥшроуп ихаданы ирыԥхьаӡо аспорт знапы алаку зегьы. Иахьа ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит аспортсменцәа, зегьы ирзеиӷьасшьоит, иашала, абри еиԥш иҟоу ахҭыс даара ибзианы еиҿкаауп, иаша уҳәозар, еиҿызкаазгьы нас ари аиҳабы, аспорт аиҳабы Ҭарашь Хагба, уи еснагь ҿырԥшыгак, иҿыцу акы алеигалауеит. Са сеигәырӷьоит, аиашала, исгәаԥхеит, иҵегь аҿар ирзеиӷьасшьоит, аиааира дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, иҵегь аҿар рганахь аиааира бзиақәа, ижәдыруеит, БРИКС ачемпионат аԥсуа флаг наган уа ҳалахәын. Уи аамышьҭахьгьы ирацәаны иҟалоит, абзиарақәа ҟалааит Аԥсны. Афестиваль аҟны агәаҳәара змаз аспортсменцәеи акомандақәа рхаҭарнакцәеи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идгыланы агәаларшәагатә фотосахьақәа ицҭырхит. Агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи зцу ныҳәаны ргәаҟны инхоит афестиваль ахь имҩахыҵыз зегьы. Асида Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.